Halo guys, welcome back to my YouTube channel. Hari ini aku bakal buat metallic pearly slime. Ini metallic ya. Wow. Kalau kalian penasaran gimana cara membuatnya, let's get started. Bahan-bahan yang kalian perlukan adalah liquid glue, slime activator, sabun biore yang warna metalik, air, pewarna, powder metalik. Alat-alat yang kalian perlukan adalah pengaduk. Aku pakai garpu soalnya dia cepat larutnya. Wadah aku pakai cup, tutup wadah. Pertama kalian taruh liquid glue-nya di dalam cup. Setelah kalian mau segimana, aku sedikit aja. Oke. Terus jangan dulu kalian aduk ya, kalian kasih air sedikit aja. Dia biar dia agak jadi kayak gitu ya, dikasih sabun. Karena ini aku susah megang kamera, jadi aku mau tuangin dulu ya. Ini udah aku tuangin. Kita aduk ya. Sampai rata. Dia warnanya sedikit metalik. Terus kita tambahkan pewarna sedikit ya. Ini aku pakai segini ya, biar dia warnanya jadi kayak pink gitu. Mix. Dia segini aja, dia udah kayak kelihatan banyak gitu. Dia nanti kayak gini warnanya. Terus kalian kasih slime egg sedikit-sedikit ya. Aku lagi kita kasih slime egg. Kita aduk. Ini susah ngaduknya karena aku megang kamera. Kita aduk terus ya. Sampai rata. Dia untuk pertama-tama dia nggak kelihatan metaliknya, tapi kalau misalnya udah didiemin beberapa hari dia bakal kelihatan metaliknya ya. Aku mau tambahin slime activator. Dia menggumpal. Ini aku ngeri jatuh aja ininya kameranya. Soalnya ini aku cuman ditahan pakai itu ini doang, casingnya doang. Jadi aku takut banget jatuh. Ini udah mau jadi ya. Belum kelihatan metaliknya dia tuh. Tapi nanti kalau tuh kan bener kata aku jatuh. Maaf ya tadi kameranya jatuh, kayaknya bakal 2 kali udah jatuh. Maaf kalau kameranya jatuh terus, nanti dia bakal kayak gini kalau didiemin beberapa hari ya.
Maaf kalau berisik. Aku tambahkan slime egg karena masih sticky. Pokoknya sampai dia nggak sticky ya. Ini tampaknya udah jadi, aku mau mainin deh. Coba aku mau coba ya. Gimana sih? Wah, enak banget. Dia kayak jelly gitu. Cuma masih agak sticky gitu. Belum final tekstur. Aku mau kasih bubuk metaliknya dulu. Kalau kasih powder metalik sih terserah kalian, karena ini tanpa powder metalik nanti bakal metalik, karena kan nanti dia bakal metalik ngikuti sabun yang tadi kita pakai kan udah metalik. Jadi nanti dia bakal kayak gitu. Terserah kalian, kalau kalian mau tambahin powder metalik tuh nggak apa-apa. Ini aku pakai powder metalik. Oh my god, baterai aku tinggal 5%. Ini belum final tekstur, nanti kita tunggu beberapa hari ya. Jangan lupa subscribe, like, and comment ya. Aku bikin video nambah semangat kalau subscriber and like aku makin banyak. Bye-bye.